Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya saya Dano Mukbang. Yes, kali ini saya mau mukbang sayap ayam guys, 8 biji guys. Oke guys, buat kalian yang belum subscribe jangan lupa subscribe ya guys. Subscribe tuh gratis guys. Oke guys, sebelum mukbang mari kita baca doa mulai. Doa selesai. Oke guys, kita langsung mukbang guys. Sayap ke satu guys. Pedas ini kayaknya guys. Ditambah nasi ini guys, lebih mantap tambah dikasih nasi guys. Ini guys, pedas guys, tapi enak guys. Magnus. Oke guys, mau ngucapin dulu guys, terima kasih banyak yang udah nonton video saya dari dulu sampai sekarang guys. Yang udah subscribe channelnya saya sampai dari dulu sampai sekarang tetap nonton. Terima kasih banyak ya guys. Oke guys, saya kedua guys. Enak guys. Mantap, betul. Mau minta guys? Jangan guys. Tulangnya taruh di sini. Sayap ketiga guys. Pedas guys. Ini sambal merah guys. Mantap.
sayap keempat guys. Minta maaf sekali ada suara mesin guys, soalnya ada yang perbaikin rumah guys. Ini banyak sekali guys, porsi jumbo guys. Pedas ya. Tahap kelima. Lupa dan minum guys. Ini ada merah-merahnya guys, udah enak guys.
tidak mampu guys ini nasinya guys. Videonya sampai sini dulu guys. Oke guys, buat kalian yang belum subscribe jangan lupa subscribe ya guys, itu gratis. Oke guys, udah